Moments anak kucing lucu bermain bersama ibunya. Anak kucing belajar adu mekanik dengan induknya. Begitu juga dengan anak kucing hitam yang ini. Karena tidak mempunyai teman bermain, anak kucing bermain bersama induknya. Kalau kucing yang ini menjadi sasaran kejahilan anjing, kejadian itu membuat anak kucing berlatih untuk menghadapi anjing. Berikut ini pertunjukan adegan film superhero yang diperankan dua kucing lucu dan pemiliknya dengan kompak. Gaya berjalan kucing petarung yang ini membuat dua kucing yang beradu mekanik terhenti. Dua kucing merasa bingung dengan perilaku temannya itu.